Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ашҟа адепутатцәа ралхра 2017 шықәса рзы аполитикатә хҭыс хаданы иаанхоит, аха абжьыҭарақәа рышьҭахьгьы аԥсҭазаара шаанымҿасуа еилкаауп. Алхрақәа ирыцу, ус уҳәар ауазар, аполитикатә қәԥара иацыз аџьабаагьы ахырԥсаара аҭахуп. Алхырҭа ҭыԥқәа рҿы аӡәы ихала дахьыҟаз ҟамлаӡеит, ҩыџьа, хҩык, ааҩык, 10-ҩык, фҩык, хәҩык еиҵамкәаны еидгылеит аҷкәынцәа. Ажәлар ироуит убри аҩыза аҭагылазаашьа, ирыхәаԥшны иахьа ателехәаԥшра, арадио, рхәыцшьа, рцәажәашьа, ҩнаҭацыԥхьаӡа ирдырыртә еиԥш. Гәаартыла иуҭаху далухыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳажәлар ироуит. Убас шакәугьы, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатс Аҟәатәи алхырҭа ҭыԥ хадала иқәгылаз аӡәы иавтомашьына блит. Аҳәара уадаҩуп џьоукы ирблу ахала амца ацралоу. Гал араион ала адепутатрахь кандидатс иқәгылаз иавтомашьына иеихсит аҽгәара. Иҟазҵаз хықәкыс ирымази рхаҭарақәеи шьақәыргылам макьана. Аҩбатәи атур ахь ҳамнеир ҟалаӡом. Актәи атур аҟны абри аԥшыхәыҩцәа иаҳзырҳәаз, аџьшьара иҳадыркылаз, ахьы сҳахазшәа збоит абри амчыбжьала иҟалаз ахҭысқәа. Аӡәы имашьына шгылаз аӡәы амца ацреиҵеит, егьи џьара хысра ҟалеит, џьара еизибаган жәлантәыла аицәажәара иаҿуп. Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхразы аҩбатәи атур мҩаԥгахоит амҽыша аҽны. Даур Инаԥшьба, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.